Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölügimizni qırımtatar tilinde alıp baracaqmız. Biz canlı yayınımızda çalışqanımıznı men er birimizge hatırlatam. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete, 0 67 63 46 130. Bizlerge bedava şekilde Viber vastasınen telefon aça bilesiñiz ya da Skype adresimizni qullana bilesiñiz, atr noqta tv, buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim, bu bağnı qoparmamaq da çoq müim olğanı daa bir kere qayd etem. Keliñiz, bizim yayınımıznı, elbette ki, yaqınlaşqan Qırım platforması haberlerinden başlayıq. Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini Emine hanım Cepparnıñ aytqanına köre, Ukraina er sene böyle kütleviy şekilde inauguratsion sammit kibi kütleviy şekilde tedbirni ötkerip olamaycaq maliy ceetten. Onıñ aytqanını diñlemege teklif etem, buyurıñız. Prezident дуже хоче, щоб цей формат був щорічним. Ясно, що такого ресурсу, такого рівня і масштабу заходи робити щорічно не є можливим. Але ми будемо думати, як і куди паркувати Кримську платформу. Можливо, це буде високий сегмент в рамках ООН щовересня. Тому будемо думати над форматами. Bunen beraberlikte bugün böyle haber peyda oldı ki, Ukraina Tış işleri naziri Dmitriy Kuleba bildirgenine köre, daa bir memleket Qırım platformasında iştirak etecegini bildirip razılıq berdi. Endiden Qırım platformasında, yani şimdilik alınğan malümatlarğa köre, 31 memleket ve çeşit halqara teşkilâtlar iştirak etecek ekenler. Bu aqta, asıl Qırım platforması aqqında tafsilâtlıca biz Refat ağa Çubarovnen, Milliy Meclis reisimiz ve Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidentinen laf etmege planlaştırdıq. O bizle canlı bağda. Refat ağa, merabañız, selâm aleyküm. Hayırlı aqşamlar epiñize. Cümlemizge. Refat ağa, siz Qırım platforması azırlığınıñ işte gruppasında bulunasız ve bu azırlıqta semereli çalışqan insan olaraq, 31 memleket ve çeşit halqara teşkilâtlar siziñ beklegeniñiz neticemi, beklegeniñiz şekilde temsilcilikmi? Biz evelden de söylemiştik, beklediklerimiz işte Qırım platformasında bir 30, otuza yaqın devletlerin resmiy iyetleri qatılabilir diye böyle bir planlaştırdıq. İşte bugüne köre 30-31 delegasyon Qırım platformasına qatılacağına endi haberimiz var. Bu künlerde, menimce, daa bu künlerde, işte bu aftalarda, bu eki-üç afta arasında daa bir-eki deñişmeler olabilir. Yani daa qoşulacaq insanlar peyda olabilir, yani memleketler. Qoşulacaq, qoşulacaq ülkeler olabilir, ebet. Ya, Refat ağa, bu, demek, 30, şimdilik 31 memleket ve halqara teşkilâtlar iştirak etecegini endi haber aldıq, aytqanıñızğa köre, daa da belki güzel haberlerni ala bilemiz bu eki, üç afta içerisinde. Nasıl bekleysiñiz Qırım inauguratsion sammitiniñ keçecegini? Belki de siziñ tafsilâtlıcı malümatlarıñız bardır onıñ nasıl keçecegi, çünki biz bilemiz ki, böyle eyetler yolbaşçılarınen ayrı toplaşuv olacaq eken, belki başqa da malümatlar bardır. Şimdi bu bütün toplantılar bir yerde ötkerilecek, bir binada ve siz söylediğiniz kibi, kerçekten de başında bu ülkelerin ülkelerin başlıqlarınıñ toplantısı olacaq, sammit olacaq ve o o sammitten soñra sammitten soñra üç ya dört böyle ayrı-ayrı oturımlar olacaq, panelnıye diskussiya ya da böyle işte panel tartışmaları ve bu tartışmaların birisi tek Qırım ve qırımtatar meselelerine bağlı olacaq ve bu panel toplantısını Qırımtatar Milliy Meclisinen teşkiliy komiteya azırlay. Bu, menim bilgenime köre, Qırım etrafında çeşit meseleler olacaq, em militarizatsiya meselesi, insan aqları, qırımtatarlarnıñ aqları tiklenilüvi, doğrumı? Kerçekten de yoq. Aslında bütün meseleler, bütün qonuşmalar ve. Oradaki ötkerilecek bu tartışmalar episi Qırımnen bağlı, çünki Qırım platforması, amma ayrıca ayrıca böyle meseleler baqılacaq ve kerçekten de bu baqılacaq meselelerin birisi Qırım yarımadanı Rusiye Federasyonu böyle bir askeri bir bölgeye yarattırğanını ve Qara deñizge çoq riskolar olğanını böyle baqacaqlar. Diger diger toplantılarda oradaki bütün Rusiye Federasyonı tarafından yapılğan insanlarğa basqınlar ve insan haqları, ekoloji meseleleri baqılacaq ve söylediğim kibi, ayrıca qırımtatar milletiniñ kökenli halq olaraq haqları tiklenmesi ve bu qırımtatar milletin haqları tiklenmesi Qırımnıñ kelecegi nasıl? İşte bu böyle ayrıca qonuşmalar da olacaq. Bilgenimizge köre, asıl da Qırım platforması teşebbüsi seslendirilgeninden berli Rusiye Federatsiyası bu tedbirni, bu teşebbüsni böyle diskreditatsiya etmek içün çoq büyük faaliyetler alıp bara, çeşit türlü işte olmaycaq teşviqatçı faaliyetler alıp bara ve Tış işleri nazirligi de aytqanına köre çeşit memleketlerni qorquta ve böyle şantaj yapa eken. Aqiqaten de mi onı siziñ közlemleriñizge köre öyle, Refat ağa, siz bunen bunı bir yerde rast ketirdiñizmi? Nasıl şekilde Rusiye daa da çoq bir Qırım platformasından evel atakalar, şantajlar yapa bile? Böyle telüke barmı bugün? Elbette bar. Men şimdi bazı ülkelerin ya da diplomatların adlarını böyle seslendirmege olmam, çünki haqqım yoq, böyle razılıq maña bermediler. Amma bazı yerlerde nasıl ülkelerge qarşı böyle şantaj yapıldı ve böyle nasıl fikirlerini nasıl añlattıqlarını böyle biz bileyik. Misal içün, Rusiye tarafından böyle qonuşalar diplomatlar, diger ülkelerin diplomatlarına böyle deyler, Biz Ukrainanıñ böyle bir toplantı ötkermesine haqqı olğanına qarşı degiliz, amma Ukraina bu toplantıda bizim, Rusiyeniñ topraq bütünligine qarşı çıqacaq, çünki Qırım yarımada Rusiyeniñ bir bölgesi ve böyle Ukraina böyle bir toplantı ötkerip de bizim toprağımıza böyle bir sorulu olğanını biz qabul etmeyik. Eger siz ülke olaraq varıp bu toplantıya qatılsañız, demek siz de Rusiyeye qarşı çıqasıñız deyip böyle şantaj yapalar ve bazı ülkelere böyle şantaj çoq zor kele, çoq ağır kele. Çünki dünyada Rusiyeden böyle bağlı olıp da Rusiyege ihtiyac olğan ülkeler az degiller. Ya da bazıları silâh taraftan, bazıları para, finans taraftan, bazıları Rusiyege kendi mallarını satalar. İşte, o sebepten bazı ülkeler böyle Qırım platformasından çekilmeseler böyle, amma kendi iyetleriniñ qıymetini azlaştıralar. Misal içün, eger başbaqan bu iyetniñ başlığı olacaq olsa, o vaqıt başbaqan kelmeycek, ya büyükelçi olacaq, ya, bilmeyim, bir baqan ola bilir. Ya Amerika Birleşken Devletlerinden naqliye baqanı, naqliye naziri kelmesi, siziñ fikiriñizce, qıymetli temsilcilikmi? Çünki bu Amerika hükümetiniñ azası, menimce, Amerika hükümetiniñ azası böyle resmiy iyetlerni, iyetlerge, iyetlernen başlıq olıp kelgeni, menimce, böyle körümli bir pozisyon. Men burada hiç bir türlü panikte olmaz edim, çünki Bayden ya da bilmeyim vice-prezident, onıñ yardımcısı kelmeycegini biz onı bir sene evelsi bilir edik, bir sene degil de, saylavlardan soñ olğanından bilir edik. Çünki böyle toplumlarğa Amerikanıñ cumhurbaşqanı qatılmaz. Amma devlet tarafından delegasyon gönderildiği bizim içün çoq böyle faydalı olur deyip düşünüyıq. Em de zaten mantıqlı, on kün içerisinde eki defa körüşevler böyle meraqlı olur edi, çünki zaten otuzıncı avgustta Zelenskiy Birleşken Milletlerni ziyaret etecek. Bu meselege daa qaytırmız. Qırım platformasını aytacaq ekende, mına, Refat ağa, siz de eşittiñiz Emine hanım Cepparnıñ tsitatasını, demek ki, er sene bu kibi sammitlerniñ ötkerilmesi maliy ceetten pek ihtimalı olmağanını qayd etti ve bu mesele etrafında çoq böyle saqıntıluvlar ve qayğılar da peyda oldı, dep aytsam, yalan olmaz, çünki daa Qırım platforması ötkerilmedi, amma endi Bu kibi tedbirlerniñ er sene ötkerilecegine şübeler bildirile. Siz bu meselege nasıl baqasız, bu qayğılatmaymı sizni? Şimdi bir taraftan bu yahşı ki, Qırım platforması böyle bir-eki kün Kiyevde ötkerilip de ondan soñra bitmeycek. Çünki Qırım platforması dediğimiz vaqıt bu böyle çalışmaların çalışmalar içün bir meydan qurula. Ve şimdi, elbette, bu meydan er vaqıt böyle canlandırılmasına resurslar da ya da yatırımlar da kerek, ve em insan yatırımları, em maddiy yatırımlar, ve ondan da da kerekligi ülkeler, devletler bu meydandan ayırılmasına. Amma men añlayım ki, er sene böyle toplantılar ötkermesine Ukraina içün zor ola bilir. Amma men daa şimdi aşıqmaz edim ki, bu Qırım platforması nasıl bile bir uluslararası bir cemiyet, bir top, bir teşkilâtqa bağlanmağa, Birleşmiş Milletlergemi, yoqsa Avropa Birliginemi? Şimdi onı çalışmalar kösterir. Başlayıq çalışmağa. Birinciden, men istemez edim bu Qırım platforması senelernen sürsün, çünki bizler, qırımtatarlar içün, qırımtatar halqı içün seneler dedikleri vaqıt bizler epsimiz buña qarşı çıqayıq, çünki Vetanımız tezce rus işğalcilerden azat olğanını hepimiz isteyik ve epimiz Vetanımızda birleşmege isteyik ve qırımtatar milletine kendi Vetanında açıq yollar olğanını epimiz oña çalışıyıq ve men iç böyle şimdi söylemege istemem ki, on senelernen ya da senelernen bu Qırım platforması devam etecek. Añlaşıldı ki, yarın öbür kün oradan Rusiyeniñ gitmesine bugün daa böyle sebepler yoqtır ya da çareler yoqtır. Amma, inşallah, yaqın senelerde epimizin çalışmalarımızdan çoq böyle bir faydalı neticeler olur deyip, oña ümüt eteyik. Şimdi, bilingenine köre, Qırım platformasınıñ birinci inauguratsion sammiti neticesinde böyle Qırım deklaratsiyası qabul etilecek eken. Menim malümatlarıma köre, siz de bu deklaratsiyanıñ işlep çıqarılmasına dailsiñiz, özüñizniñ teklifleriñizni anda qoşa bilesiñiz ve bu deklaratsiya neden ibaret olğanını biledirsiñiz. Elbette, sammitten evel kene de gizli olsa da, amma men añlamağa biraz ister edim, aslında bu deklaratsiya sadece böyle çağıruvlardan ibaretmi ya da mehanizmleri yazıla bile, aytalar da, dorojnaya karta dep bu deklaratsiyada ola bilemi Qırım qaytarıluvı boyunca? Şimdi bu basamaqta, bu birinci toplantıda, toplantınıñ neticelerinde böyle konkret olaraq ya da böyle bir praktik adımlarğa ya da plan kibi şekilinde böyle bir neticelerge, neticelerini beklemege keregi yoq. Elbette, bu bu sene qabul etilecek Qırım platformanıñ imzalanacaq işte bu dokumenti çağıruv şekilinde çoq yerlerinde, amma çalışmağa çağıruv. Deycegim, ülkeler kendi aralarında Qırımnı Rusiyeden azat etmesine çalışmağa kerek olğanını bildirecekler ve çalışmalarını birleştirecekler. İşte bu birleştirilmiş çalışmalardan kelecekte böyle adımlar da kösterilir deyip, o fikirde, öyle, öyle fikirdeyiz bizler. Şimdi birinciden, birinciden ülkeler çalışmaq içün. Ve nege çalışmaq içün? Qırımnı Rusiyeden azat etilmesine. İşte birinci noqta böyle qoyulacaq. Yani Ukraina siyasiy-diplomatik, özüniñ topraqlarını qaytaruv içün siyasiy-diplomatik yol seçkeninden bizim büyük beklentilerimiz, elbette ki, yaptırımlarğa, yani sanktsiyalarğa baqa. Bundan ibaret zaten beklentiler bu yolda, bu istiqamette, yani Qırım platforması kelecekte bunı çeze bilemi, sanktsiyalarnıñ küçleştirilmesi? Şimdi orada böyle yapılacaq da ya bu qadar daa çoq zorlaşacaq da böyle sözlerinen adımlar kösterilmemiş. Amma çalışmalar em bu yapılğan yaptırımlar ve diger basqınlar Rusiyege qarşı devam etilecegini orada bildirile. Deycegim, Rusiye Federasyonu bu neticeden böyle iç memnün olmaycaq, çünki Qırım platformasına qatılğan ülkeler kendileriniñ areketlerini, yaptırımları devam etmesine devam eteceklerini bildireler ve bu yaptırımları diger ülkelerden de beraberlikte çalışacaqlarını orada seslendireler. Refat ağa, daa şunı soraycaq edim, siz taqip etesiñiz yüz bergen adiselerni dünyada, Ukrainada, dün işte beyazrusiyeli muhalefetçi Ukrainada ölü asılı tapıldı, çoqusıları endi bunı onı işte öldürgenlerini yazalar, aytalar. Soñra Ukrainanıñ asıl da halqara Bu arenada şimdiki vaziyetine nasıl qıymet kesesiñiz? Zira soñki vaqıtları köredirsiñiz, er kes ayta, işte bu Şimaliy aqım eki aqım eki leyhası sebebinden, soñra Almaniyanıñ çıqışları sebebinden, sanki dersiñ Ğarp Ukrainağa böyle ihanet ete, hançer saplay sırtına degen fikirler yürsetile çoq şimdi Ukrainada. Bularğa nasıl baqasız? Şimdi Dünyadaki bütün olğan deñişmeler tek Ukrainağa ya da Ukrainanıñ etrafında olğanlarına bağlı degil de, çünki dünya aslı qarışıq ve burada men bir şeyler böyle insanlarımız bilmegenlerini söylemedim. Ve her bir ya da çoq ülkeler bu zorluqlarda, bu qarışıqta kendi menfaatlarını çezmege tırışalar. Ve aynı zamanda Rusiye de bunı qullanmağa böyle davrana. Ve her bir yerlerde Rusiye böyle farqlı-farqlı mehanizmlernen kendisiniñ pozisyonlarını quvetleştirmege tırışa. Bir taraftan işte Avropa ülkelerinden ayrıca qonuşıp, olarğa bu kendisiniñ gaz gazını satmaq içün ve bu satılıştan quvetleşmek içün yollarını buluna ve burada Almaniya ve Frantsiya yapqanları, elbette, Ukraina içün çoq yahşı olmadı ve bundan biz memnün degilmiz. Ekinciden, şimdi Rusiye ve Amerika arasındaki olğan bazı dialoglar Bir taraftan bizge böyle bizim eminligimizi quvetleştire, çünki biz körüne ki, Amerika Rusiyeniñ isteklerine böyle qapılarğa ya da isteklerini destek etmey Amerika. Ve Rusiyeniñ şimdi bütün bu alıp barğan oyunlarınıñ soñunda İşte dünya Qırım işğal etildiğini unutsun. Qırım, Qırımnı, Qırım Rusiyeniñ toprağı olğanını dünya tanısın ve Ukrainayı Rusiyenen barışlanmağa mecbur etsin. İşte böyle oyunlar yapıla. Ve şu arada Ukraina, Ukrainağa devlet olaraq ve Ukrainanıñ yolbaşçılarına çoq diqqat olmağa kerek, çoq muqayat olmağa kerek. Şimdi bu ayın soñunda, avgustus ayınıñ soñunda Ukraina Cumhurbaşqanı Zelenskıy Vaşingtonğa ziyaret etecek ve oradaki körüşmelerde Körüşmelerden soñra daa bazı şeyler böyle açıqlanır ve orada soñ baqarıq, nasıl nasıl yönelişler sağlam körüne. Amma böyle bir ayrıca bir panik yapması yapmasına sebep yoqtır. Dünyada bütün bu dünyanıñ areketi er vaqıt böyle qarışıq gide edi. İşte, böyle qarışıqlarda devlet, Ukraina devleti biraz diqqat oluşı kerek de ve iç işlerinde bu cem, toplum birleşmesi kerek. İşte, burada problemalar bar. Ukraina toplumı böyle bir dışarıdan kelgen qorquların ögünde daa birleşmege becermey istediğimiz qadar. Bu bar. Bunen beraberlikte, şimdi Rusiye böyle ilk özüniñ devletler ara şikâyetini Avropa Şurası İnsan aqları mahkemesine berdi. Soñra bu, demek, ihanetçi, satqın Yefim Fiks te bugün qayd etkenine köre, sanki Kiyevge qarşı olar da şikâyet berecekler bu suv ablokası sebebinden ve ilâhre. Bu meselelerde siziñ fikiriñizce Rusiyeniñ bir de bir şansları barmı? Yoq, Avropa, Avropa ya da uluslararası ya da halqara mahkemelerde Rusiyeniñ şansları yoq bu Rusiye ve Ukraina tartışmaları etrafında. Ve söylediğiniz kibi, bir ay evelsi Avropa insan haqları mahkemesine Rusiye şikâyet etti Ukrainayı ve orada işte bütün bu olğan kendisi qabayat olğan bu meselelerni Ukrainanı qabayatlamağa tırışa. İşte, mana, dersiñ ki, yaptırımlar bar ve Ukraina buña sebepçi. Ya toqtañız, siz savaşnen Qırım toprağına geldiñiz, askerlerimizi gidirdiñiz. Ya da Ukraina dersiñ ki, Dnepr özenindeki suv kanalınen suv suvnı qapattı Qırımğa. Ya toqtañız, siz geldiñiz, Ukrainanıñ bir bölgesini zapt ettiñiz ve neden siz şimdi Ukrainadan suv isteysiñiz? Ya da bizlerge orada qarşılıq bar bu blokad meselesinde. Şimdi siz söylediğiñiz kibi bu Fiks bugün açıqladı. Şimdi olar ayrıca 13 kişige qarşı Bu mahkemege bermege azırlanalar ve onların içinde Mustafa ağamız var, Lenur İslâmov var, men varım. Dersiñ ki, bizleri böyle halqara cinayet cinayetler olğanımızı köstermege tırışalar, amma dünya bunnen aldanmaycaq. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, vaqıt tapıp bizle bağlanğanıñız içün, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Teşekkürler. Qırımtatar Milliy Meclis reisi, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidenti Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise siznen sağlıqlaşmayım, biz şimdi teneffüske keçemiz, soñra üç daqqadan soñra Zaman informatsion programmasını ukrain tilinde seyir etmege unutmañız. Biz bu studiyağa mıtlaqa Zaman informatsion programmasından soñra qaytacaqmız, yayınlarımızğa devam etecekmiz. ATR ile oluñız, körüşkence.